Chwng tini phai sok paikha Gabdi hati o. Chini bukhukjwk Priya je sak hamya wngwi tongmani, bini bagwi chwng tini kisisa Gabdi hati o chwng lukurokni thani chwng donation khailai tongo. Hwnkhe nari. Jotono chubalai tongo oro jani jar je mansak chini lukurok. Gabdi hatini chini baniya khainai hindi hwnkhe kwbangma o jaga hati khainai phainai rokbo haino jani jar je mansak chini bukhukjwk Priya no chubalai tongo. Hwnkhe norok omo hai kheno jara online teibo chubana muchungnai rok chubai mano. Tei norok bo jagani nai tong comment kisa khaidi. Chwng norokni comment naite naite chwng chini donation khailaimani chwng tini omo hai kheno chwng norokno logi rwi tongo naidi. Chwng tini oro phaikha Jompui Press Club ni wngwi. Tini chwng Takarjala hati o, ai sorry nakardi, Gabdi hati o chwng tini donation khailaimani. Oro kwbangma je baniya khainai rok, borok bo chini bukhuk Priya no je mansak borokni yakni hoite chubalaikha. Hwnkhe norok jara tomungno online twi chubana muchungnai rok online twi chubai mano. Chini bukhuk Priya no belai no serious ni bagwi tabuk bini je loge hinjaknai kidney rok phalna naima tong hinwi chwngno sauma bai. Chwng tini bini bagwi o jaga je donation khailaimani. মানে চেঞ্জ হয়েছে, মানে ট্রিটমেন্টের জন্য। Tei naidi kok kubun dophani borok rok bo chini Tiprajwk no chubalai no tongo, tamni hwnkhe chini hamya chukya ni jora o jotono je mansak chubalai kha hwnkhe jono 10 taka kheno chuba kha hwnkhe chini je hamya wngnai rok bo belai no dati no bachai mano. Che da tabuk nwng donation rwmani. Nwng le tamo bini bagwi kok sanai? Oh, bini bagwi bo jati ta hamya khai tongo kok ta. Abo ni donation rwkha tang kisa je mani. Bwswk jora tei nwng chubakha bo? O 10 taka se bwle. 10 taka na? Do, belai kheno. Nini bumung khe sakha? Ani bumung Nepal. Hwnkhe norok kwrwngdi, omo hai kheno jora news no logi rwi tongmani bagwi norokno bo paiphlaiya hambai ma rwo, tamni hwnkhe omo hai chukya jora o norok chwngno tini norokni chubamung bai chwng tini omo swk jora sok paikha. Tamni hwnkhe norok kwrwi khe chwngbo tini omo swk jora o chwng sok pai glak khamu. Ang dogan bising bising to habliya. Baksa camera rok khaijakna muchungjakya wngo. Tamni hwnkhe baksa nukjakna muchungya lukuni bwskango. Khe tini chwng omo hai kheno obo hwnkhe Gabodi hati hinjago. Ba wngya khe bo Gabodi bazar hinjago omno. Tini chwng omo kheno miya ni simi chwng miya hwnkhe Takarjala hatio chwng khlai laikha. Tini hwnkhe chwng haino hai Gabri hatio chwng chini bukhuk Priyani bagwi chwng donation khlainai hinwi chwng phailaikha. Khe ang bisingo to habwlakha nakardi, tamni hinkhe oro Norok chwngno logi rwi tongmani bagwi norokno bo paiphiliya hambai ma rwo, tamni hinkhe kwbangma lukurok baksa chajak wngwi mano, omtwi hai donation rok khailaimani. Phiyaba chukyani bagwi tini chwng chini bukhuk Priyani bagwi chwng je mansak khoksa de wng khoknwi de wng chwng lukuni thani chwng donation ma khaikha, Jampui Jola Press Club ni wngwi chwng tini omo khe chwng bazar bazar chwng donation ma khailaikha. Ar kwbangma lukurok online twi rok bo chubakha, borokno bo belai belai no hambai ma rwo, tamni hinkhe borok omo hai khe chubai tongwi tini chini bukhuk Priyani bagwi je manmani chubai tonglaima bagwi. Please, please, joto kha kaham Tiprasa rok bukhukjwk Priya Debbarmani bagwi jotono chuba bai dadi. Aw hambai, Dinesh Tiprasa, nono bo belai no hambai, tamni hinkhe chini Tiprasani bagwi rang puisa bai chubai maya phano tini kokthai kaham bai phano nwng tini chini lukurokno aswk jora tei nwng sahajyo khai tongmani bagwi chwng rang puisa bai simi chuba khe bo wngya, bebak twino chwng chubana nango, tamni hinkhe kokthai bai tei omtwi khe chwng chubai tong nango, jora jora o chwng rang puisa bai chubai maya phano kwbangma category ni twi chwng chuba lai mano. Jora jora. Hinkhe chwng je mansak hinkhe no chwng donation khlaio, tamni hinkhe. Kwbangma lukurok chajak wngmano, khoroksa koktwma thumnai wngwi omo hai samungrok khaima nugwi. Phiyaba chwng obono sanai, chwng koktwma thumnai phano buini hai aswk rang puisa gwnang wngya chwngbo. Hinkhe norok tongmungno chini bukhuk Priyano chubana muchung khe kwbangma social media rok borjak norok nuk khna. Chwng tini naidi. Norok bo jagani nai kisa sadi. Chwng comment pore khe pore khe norok bai kwrwng lai mano. Are. Chaya rok tongkhe nakardi lukurok. Chwng omo hai video rok tisama nugwi ba chaya rok tongkhe chwngno nakardi, tamo hinkhe chwng omo hinkhe chini bukhukni bagwi donation khaima rok nugwi baksa chajakya wngmano. Chaya tongkhe chwngno nakardi. Oro khe. Bo wngkha chini. Tei chwng omo hai kheno, chwng naikheno chwng bo dino rwi mano bini je tini donation khailaimani. Chini bo belai jora kesepni bagwi chwng jora rwi manliya wngo. Chwng omo hai khe lukurokno chubana muchung phano. Tamoni hinkhe chwng jora jorao chwng mai chanani jora maya chwng, tamoni hinkhe belaino kaham samung. Au je Tiprasa, je Tiprasa vlog, au kaham samung. Hingke chwng chukya jora mai kheno ma chubalainai chini Tiprasa rokno. Kwbangma chwng norok to nukkhwna, ani channel ni through twi bo ang kwbangma lukurokno omo hai khe chubai tongma rok. Phiyaba kisa mudo ma rwchnai, gari phai tongo, awaz kes kes wngnai kha. Hingke naidi, chwng jora jora o mai kheno chuba lai khe hingke chini borok rok bwswk si chukya jora o chugwi thang. Ang Khe norok, tamo sakho. Kwbangma. Jara jara bo jagani nai tong sabaidi tei takhuk belai belai khe hambai norokno bo omo hai khe chuba thani yapri barok mani bagwi Ishwar ni thani suri au kok kwrwi. Chwng jara koktwma thumnai rok kaham bo hwnjago, hamya bo hwnjago. Obono chini, tamo sanai kaisa. Chwng jora jora o kwbangma norok nukna chini kami tongnai ba town o tongnai rok chini borok Tiprasa wngya khe chini Tiprajwk rok kubun dophani borok rok bai chasmai tonglaima rok tei obo hai rok. Hingke chwng amo hai rokno tisaka bo, chini lukurok kwbangma baksa chajakya wngo, phiyaba tini o koktwma thumnai rok jeswk phunugo aswkno bario, jeswk phunugo aswkno bario, Phiya ba phunukya tongkhe bo omo hai borok rok teibo sujuk manwi thanglaio. Tini amo haini bagwino koktwma thumnai rok amo hai rokno bo ma phunugo, phunukya phano ma phunugo, tamni hinkhe jara kwbangma naidi chini kami kamini tabuk kaijak songsar khajak rok harlaima rok norok nugwi tongkhna. Omo hai kheno oi da hamari call khaigari. Khoroksani jeta relationship o tonglainai rok tei khoroksa bai kharlaimani amo hai video mang tabuk norok social media o nugwi tongo. Tamni hinkhe o belai kaisa swrwngmung hamya no, phiya ba tini amo hai rokno ma phunugo. Phunukna muchungya twtwi phano ma phunugo. Tamni hinkhe borok bo call rok khaiwi request khaiwi thangya hinkhe bo chwngni bagwi chwngno hamya hinjago. Phunuk khe bo chwng lukurok bai hamya hinjago. Obo hwnkhe Gabudi Bazar, jara siniya rok tongkha khe nai narwkdi Gabudi Bazar obo. Nono phunukya se ma tong twi yango. Amon se o kona se sikroi tong khle. Phai phai ei. Ei, bazar kwbang leru. Ei, yabi, yabi. Ayang bazar kotor hasa habiya. Me no hani ja lama si umo. Pamia hor thangbor kwchang kwtwk. Kurka tubulaiya chwng bo sida. Nwng ang no. Oi, ang sajak bwla ho. Iko Ridoy, Ridoy swngnai sajak, sajak, sajak wnglai tero. Ang se saka call khaidi hinwi. A sal kwchang bo da Subroto sai phaikha songkha ba. Hwnkhe chwng tabuk hwnkhe oyang thik Gabudi hatini bazaro chwng hablai sinai. Thaising hwnkhe chwng gana gana dokan khanglaimani. Tabuk hwnkhe chwng thik bazaro hablaikha. Norok tomungno chubana muchung kha hwnkhe logi rwphai mano. Obo tini khai tongmani hwnkhe Jampuijala Press Club ni luajimung bai tini chwng omo khe yapri salaikha. Takhuk belai belai khe hambai. Norokno bo omo hai khe chubana thani yapri barmani bagwi. Hao. Hwnkhe naidi obo hai aswk season, bini je logi song hwnjaknai, bini je hik sak hamya phano se, bini bagwi tini omo hai khe kidney rok phalna nai tongmani, norok khna khna. Abar kisa Maharaj, kisa saka. Hwnkhe tini naidi, kosto no chini, omo khe bihik no maya khai tongo, phiya ba baksa hwnkhe sak phang kaham phano, Kubunni chwla bai, kubunni bwrwi bai kharlaio. Rangni loge loge ashirbad bo rwbaidi, hamwi phaithung hinwi. Tei norok tongmano, norokni kunu swngmung rok tongkhe swngwi mano. O samung rokno khaima nugwi norok chaji rong hwnkhe chwngno swngwi mano. Chwng je mansak omo kheno chini Tiprasa rokni bagwi chwng khailai tongo. Thangnai sal kisa swkang bo omo kheno. Chini thwi thangjak chini David Rani Kaipeng no bo chwng omo kheno Jampuijala Press Club ni wngwi bini nukhungo thangwi chubai phailaikha. Chwng tini omo hai kheno chini Tiprasani wngwi chwng ba Tiprajwkni wngwi chwng tini omo hai khe chubachu ma sanlaikha lukuni thani. Chwngbo chini koktwma thumnairokbo buini hai rang puisa kwrwi. Hwnkhe norok rang puisa bai chubai maya phano jani jani je mansak chubalaidi, ukulaidi, surilaidi. Hwnkhe chini Tiprasa rok kwbangma chubalai tongo. Hwnkhe ang abono koinai chini buma bodol hwnjaknai, bwrwi bodol hwnjaknai rok bo ang abono koinai norok bo tongmungno norokni jani jar area rok omo hai khe donation rok khlai chubana muchung kha hwnkhe chubalai mano. Chini Tiprasani je thaio phano wngdi ba kubun thaio phano wngdi. Phiya ba ang obo kok kaisa sana muchungo. Chini khoroksa Oliud Debbarma, 9-10 bosorni chwrai. Bini bagwi kebo bachanai kwrwi. O bini bohok kwpla wngjak norok nukkhwna. O bini kami hwnkhe Khowai Ampra. Thik a gana o no. Chwng thik bono bini bagwi bui bachanai kwrwi phano ang sakphang koktwma thumnai wngwi ba sakphang tini Agartala Rajakhor Aguli o chini ata Bishal Debbarma bai ang tini kubun dophani borokni thani phano ba chini Tiprasarokni thani phano tini omo hai khe kiriya lachiya kwrwi o chwng lukuni thani chwng donation khangwi chini mwnai Oliud no chwng je mansak chwng yapharwi phaikha. Hwnkhe chwng obo hai kheno. Chwng chini mwnai Oliud no chwng Agartala donation khai phuru kwbangmano chini kha gwnang, chini maya gwnang Tiprasa rok chwngno chajakliya, phiyaba kubun dophani borok rok chwngno kwbangma ah jaga chubakha. Kok thaisa phano swngyawino borok chwngno je mansak help khailaikha. Phiya ba chini borok rokno chwng donation jephuru Agartala thango, aphuru chini borok rok chwngno chajakya wngo. Neta montri hinjaknai rokno sadi hinwi chwngno kwbangma borok rok chajakya wngo. Phiya ba ang abono nakar sano tamni hwnkhe chini MLA no, montri hinjaknai abono chubai kulpainai. Hwnkhe chwng tini abono rokno pogwi tini hai phano chwng lukurok bai kaham bo hwnjaknai, hamya bo hwnjaknai samung khai tongkhe. Tini chwng o bai kheno Gabri hati o chwng khailai tongo. Ang o kokno kisa ma mung phurkha, tamni hwnkhe chaya tongkhe nakardi. Hwnkhe norok tongmungno chubana muchung khe chubai mano. Tei chwng omo kheno chini je Tiprasa hwnjaknai rok chwng omo kheno chubai tonglaio. Bejal dong borok bai. Hwnkhe jara buma bodol hinjaknai rok bo norok chubadi chini Tiprajwk si ba phiya tini chini TTAADC haphangni chini EM sir Suel bobo tini bini nukhungo thangwi je mansak bono chubai phaikha bini sakphangni je phan bai. Phiya ba tini suk jora tei chini bwrwi buma bodol hinjaknai rok ni kunu yapri semani nukya kho. Ang abono tini norok chubari, chubai mankha hwnkhe. Hwnkhe, nodi omo kheno chubalai tongo. Chini lukurok chubalai tongo chini bukhuk Priya ni bagwi. Hwnkhe chwng tini omo kheno Gabri hati o khailai tongo. Tam chini abo biyang kwma lang khe. Tamo. Last o nai di sini. Nadi borok wa kire phalphano tini. Chini bukhukjwk Priya no chubai tongo. Bini kami hwnkhe Khowai, Khowai. Ha? Nini bwsa kidney phalna poito tiyar wngjak. Bini account tei bo. Bini mung hwnkhe Priya Debbarma. Ruk hwnkha hwnkhe bini abo chwngbo satokliya bwrwirokni. La. Hwnkhe norok chubana muchung khe, jara chini bukhuk Priya no chubai mano. Chini kha gwnang, maya gwnang, kwbangma. Cancer wngwi kisa saijo naimani. Ja mantwi. Cancer wngwi tabuk. Ayang para khe kuayo tadu. Abo kisa khumui nai jeng mani rok nai ta. Hamdi hini, hamdi. Mana, mana kesa, ema mo tuba. Tini naidi omo kheno Gabri hatini borok rok kwbangma chubalai tongo. Acha nana, tini o je chini bukhuk Priya Debbarma, norok hai bwrwi borok, tini bini bagwi chwng donation khailai tongo. Tei kwbangma lukurok bini bagwi chubalai tongo. Nokhe bini bagwi tamo kokrok kwcharna muchung? Kaham khe hamwi phaito. Hinkhe kwbangma chini bwrwi buma bodolrok tongo. Nwng borokno khe kunu kokrok kwcharna da muchung? Sana aswk salaya bo chwng saijo rwkha bo hamwi phaikhe phaikha. Kwrwngkhe tongwi phaito. Nini sinimung? Nini sinimung? Ani sinimung ani borokno ani hambai khe hambai. Nini mung, nini mung? Ani mung da Soitalokhi. Acha, acha. Do hwnkhe nana hambai do. Hwnkhe tini omo hai kheno chini bukhuk Priya no borok bo chubalai tongo, oro je baniya khainai rok bo. Tei kwbangma o jaga hati khainai phainai rok bo chini bukhuk Priya no chubalai no tongo. Morji borok ni phali manthung maya thung, borok ni je mansak borok tini chini bukhuk Priya no chubalai tongo. Hwnkhe chwng obono koinai jara kwbangma kamio chini hamya chaya tongwi tongo. Tomung norok hamya chaya tongwi tongkha khe chwng je mansak norokni bagwi chwng ganao bachanai. Norok chwngno sahordi. Chini kokduk number wngkha 6909, 690966796. O number o norok chwngno sahordi. Chwng norokni bagwi je mansak chwng phunuknai lukuno. Hello. Hwnkhe chwng tini khailai tongo Takarjala hati. Market o kisa ang ani mwkhang face ma phunukha, tamni hwnkhe obo guideline issue ni bagwi kisa o jaga mangso kholani bagwi kisa issue wngma bai norokno bwskang je camera face phunuk maliya. Tei norok ano tongmung baksa siniya rok wngwi tongkhana. Tam chasa nwng aswk, tam chwk. Tei tong kisa nakardi norokno bwskangni video phunuk taiwi tongo oro. Guideline issue ni bagwi. Face khaima tongthogo. Oh, chao, chao. Face bini chao. Camera ko off da khai ton mansa hwnkhe maya na camera. Maya. Camera off. Mini Khowai. Norok kisani bagwi kisa bwkha logwi naisingwi tongdi. Thoisola. Ta mante kisa chubachu khaidi boni. Oi. Ha ha. Bujiya de. O norokno mamui songma charwnai tangkhe. Hey. Hey. Norok chini bukhuk Priya ni bagwi jeswk mansa suri laidi. Chwng chukya jora omo khe chuba laina nango, tamni hwnkhe bo khoroksa songsar khajak, bwsa bwtwi tongo. Tini o bemar manjagwi tini belaino kosto wngwi tongmani nugwi chwng tini bini bwskango chwng ma bachakha. Okay. Hwnkhe chwngno kwbangma lukurok chajak yangjago. Adulingkha. Ba, o market swnam kala ho. Tei norok bo jagani nai tongkhe sabai di. Belai samung kaham. Good, good job. Belai samung kaham. O samung kaham. Haiphano baksa borok chajak wngjago, tamni hwnkhe lukuni thani omo hai khe rang puisa namani bagwi chajak wngo. Hwnkhe chwng tini kisa guideline issue ni bagwi oro kisa mwkhang face ma phunukgo naikha. Tamni hwnkhe chwng tini lukuni bagwi samung khaina thangkhe kaham bo hwnjaknai, hamya bo hwnjaknai. Tei norok Ridoi ma wngkho, ridoi ma wngkho. Bati ang khe ba. Ridoi ma wngkho. Tamo kha?